Hola chicos, bueno. Hoy voy a enseñar un tutorial de cómo tener tu fogata en 99 noches en el bosque. En nivel, no sé, 4, 5, 6. Ok, bueno. Esto no vamos a jugar, sino les voy a enseñar un tutorial. ¿No? Vamos con la hacha vieja, cortamos madera. Ahí. Les recomiendo agarrar una plantura también. Ahí ven un carbón. Cortamos más madera. La plantura la plantan. Agarran la otra plantura y la plantan donde está la otra. Y para que no se olviden, porque tienen capaz que pez en memoria de pez, como yo, dejan una zanahoria ahí. Ponen todo el fuego. ¿Ven? Ahora van a ir a juntar todo lo que tiene que ver con fuego, con combustible. Abran todo y vean un carbón. Abrimos cofre. Como ven acá, pone símbolo de fuego en la silla. Entonces vamos a recoger las sillas. Y ahora vamos a abrir este cofre. Me toca una lanza bien. No la voy a agarrar porque no voy a jugar, no voy a jugar así un gameplay. Nomás para enseñarles. Cabe un carbón, lo agarramos, vamos a la fogata. Como les decía, intenten hacer todo lo posible en el día 1 y en la noche 1. ¿Por qué? Porque en la noche 1 el ciervo no ataca, no te ataca. Tengo el bioma de la nieve. Buscamos en todos los lugares posibles. El niño. Está bueno que te toque un saco bueno o un saco gigante. ¿Por qué? Porque así podemos agarrar más. Pero me está molestando. Ahí veo un carbón. Bien, en los cofres también se puede tocar. Bueno,
carbón. Acá se te toca carbón. Si te llega a tocar carbón, agárralo. Repito, todo lo que tenga que ver con fuego. No me dejé así, yo estoy. Llevamos todo lo que recogimos. Ahí no me echaron nada. Acá dejé crecer tanto. Ay. Ay, en serio. Dios, lo tengo que matar. Bueno, ahora sí. ¿Para qué planturas ustedes están diciendo?